Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hai anak-anak pelajar, bertemu lagi dalam bicara bersama saya, Guru Bimbingan dan Kaunseling Anda. Hai anak-anak pelajar, pernah tidak kamu menghadapi ujian kehidupan yang kadang membuatkan kamu rasa geram, marah, menyampa, dan pelbagai perasaan negatif yang menerpa? Kita merasa situasi yang menjelma tanpa penyelesaian, rasa terhimpit dan buntu. Pastinya kita semua pernah melaluinya. Ya, kita. Saya dan juga kamu, anak-anak pelajarku. Tahu tidak? Ada cara yang sangat mudah dan berkesan untuk kita hadapi situasi itu. Dengar baik-baik. Perkongsian ini mudah dengan hanya perkataan sahaja, yaitu syukur. Syukur? Ya, syukur. Mungkin timbul persoalan dalam minda kamu. Bagaimana harus bersyukur saat ujian berat itu datang dan hati rasa kacau? Iya, kamu betul, anak-anak pelajarku. Di saat kita menghadapi ujian yang berat, kita berusaha untuk melafazkan kalimat syukur. Percayalah, situasi berat itu akan berubah menjadi kekuatan untuk kita bangkit semula. Akan hadir cahaya demi cahaya, menyuluh jalan keluar daripada pekatnya kegelapan yang menutupi mata hati kita ketika itu. Kesyukuran sebagai penyuluh jalan agar minda, mata hati, dan daya tindak kita dapat bergerak laju keluar daripada belenggu itu. Dan akhirnya, pelbagai hasil yang indah-indah menjelma di hadapan kita. Saya faham anak-anak, bukan mudah untuk bersyukur di saat menghadapi hal-hal yang berat. Tapi, pastinya kamu ingin keluar daripada kegelapan itu, kan? Jadi, kita harus memaksa dan melatih diri kita untuk mengucapkan kata-kata yang boleh membantu minda untuk positif. Ini antara contoh kata-kata yang positif jika kamu menghadapi ujian berat, agar kamu dapat keluar daripada emosi yang galau itu. Aku tidak mendapat tawaran IPG. Aku bersyukur sebab aku masih ada peluang melanjutkan pelajaran di kolej tingkatan 6 untuk menyambung pelajaranku ke peringkat ijazah sarjana muda dalam bidang pendidikan impianku nanti. Ibu ayah tidak mengizinkan aku sambung ke matrikulasi. Aku berterima kasih kepada mereka. Belajar di kolej tingkatan 6, aku masih dapat bersama-sama keluarga. Ramai rakan-rakanku menyambung ke peringkat diploma. Alhamdulillah, aku juga dapat belajar di peringkat tingkatan 6 dan dalam tempo yang singkat, 1,5 tahun aku boleh mendapat segulung sijil setaraf diploma. Seterusnya, kamu boleh buat satu ayat positif mengikut situasi yang kamu hadapi. Syukur, kesannya hebat pada sisi pandangan agama dan dunia. Kajian psikologi juga telah membuktikannya. Menurut Dr. Dispenza, apa yang berlaku dalam otak dan tubuh manusia apabila kita lafazkan syukur dengan penuh keyakinan mendalam dan seikhlas hati, maka akan berlaku 1.200 interaksi kimia dalam tubuh kita. Semua ini mengarah kepada pembaikan sistem kesehatan badan. Bersyukur saat sakit, kesembuhan cepat berlaku. Apabila kita bersyukur saat kita sehat, antibodi, sistem imun akan meningkat, menyebabkan organ dalaman lebih muda dan sehat. Mari sama-sama kita berlatih setiap hari untuk terus bersyukur dan mengeluarkan perkataan yang positif.
dalam apa jua keadaan, khususnya saat kita mengalami ujian. Pada akhirnya, keputusan yang kita ambil menjadi jalan keluar yang terbaik untuk diri kita. Ujian yang kita hadapi semuanya daripada Tuhan, dan Dia tahu kita mampu untuk melaluinya, agar kita makin teguh dan dewasa melepasi tahap kehidupan yang lebih mencabar nanti. Belajarlah untuk memaafkan, buang rasa dendam yang boleh menjadi penghalang untuk kita maju, dan belajarlah memohon maaf kepada yang menciptakan kita dan juga insan yang kita sakiti. Dengan ini, aura positif dari dalam akan sentiasa terpancar, dan akhirnya kita akan mampu untuk menarik perkara-perkara positif datang kepada kita. Rasa hati, pikiran diminda, dan kalimat yang terucap, semuanya adalah doa. Tuhan memberi kita seperti sangkaan kita kepadanya. Dr. Rizal Abu Bakar berkongsi bahwa dengan bersyukur menyebabkan otak merembeskan dopamin, bahan kimia otak yang membuatkan kita rasa bahagia. Mari anak-anak pelajar, bermula hari ini kita menyediakan satu buku tulis yang kita namakan Buku Kesyukuran. Untuk kita sama-sama menulis 5 kesyukuran kita setiap hari sebelum tidur. Kita latih diri dengan penuh disiplin untuk menulis dalam buku kesyukuran ini selama 40 hari. Sebelum tidur, ingat, maafkanlah semua orang yang telah menjadikan hati kita berduka. Kata guru saya, Puan Fatia Samsudin, yakinlah, dengan amalan ini kita akan merasakan nikmat demi nikmat dalam kehidupan yang membahagiakan, walaupun apa jua situasi yang menerpa kita. Sama-sama kita berdoa, semoga kita diberi kekuatan untuk terus positif. Awalilah hari kita dengan bicara doa dan aktiviti yang indah. Syukuri setiap saat yang kita lalui, nikmati peluang yang masih ada, dan akhiri setiap hari dengan hati yang damai. Yakinlah, setiap saat ada harapan, ada peluang menuju masa depan dan hidup yang lebih gemilang. Selamat maju jaya atas peluang STPM yang masih kamu miliki. Bertemu lagi pada masa akan datang. Salam kesyukuran atas ilmu yang bermanfaat, dan selamat beramal buat kita semua.